Bokajan along AJYCP atum Doctor Bhupen Hazarika kithi arni kachikimo. Khatkhati along 49 quintal kove akreng kenepdun. Vothatlangso Municipal Board asai hem, hem kejoi pamandet. Nangli kitun kedang thek ma lapen ning hang ma? Jongsi thek lapen ning hang pulote nanglitum aphan isi birta kimi. Karbi Artist Forum pen kepatirpipon Karbi Anglong along kechengsi aphong Master Chef Challenge along chepatedun ikra nangli kethek ason chepaklangdun iktha. Bangso kachepate along so-arlo aphan chot lapu kali, bonta sopinso atum anta chepatedun me. Men kachethapji aphan KAAC canteen lapen Karbi Artist Forum asai hem KAAC adonri adung along humri dam iknon. Kangvai mate audition arni lake Phaikuni niphai 20, 2022, lapen adim abangke Diphu Club. Angton pen kachiniji aphan 8638086460, 6002090530, 8812011572, kalite 9101592824 along humri iknon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju iktha birta angton pen. Karbi Anglong aro Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad mate AJYCP chepatirpiponsi pini Bhomti arni kangsam porphai 5 ra chitim apor CCI adung methang asai hem along ingdeng 12 aphong Doctor Bhupen Hazarika karli arni chikimodun. AJYCP Karbi Anglong District Committee amaiphu Jitu Phukan pen kachepahempupon amei along AJYCP thanpare bang Horen Ingti, KSA BDC chunbang Desoi Teron, Buson Ingti atum chetongdun. Karlitang Doctor Bhupen Hazarika amohor along milur, dhup chekaisi lapen mir chebatponsi malomso apor ingsamri pen chikimoponlo. Adunthu karlitang Doctor Bhupen Hazarika akai alamo alam, alang keklem tekang alam haihui chethanponsi chikimo asai mesen pen pichunponlo. তেখেতকে এটা আমি এই পবিত্ৰ মৃত্যু বাৰ্ষিকী দিনাখন এটা আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ বা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদতো ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাদেৱৰ মৃত্যু বা জন্মৰ দিনাখন এটা শ্ৰদ্ধাঞ্জলি অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰিলে আমি খুব নথৈ আনন্দিত হ'ম যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ। এইটো আমাৰ আবেদনহে, কোনো আমি কৰিবই লাগিব বুলি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কোৱা নাই। আমি এটা সৰল আবেদন জনাইছোঁ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱলৈ। আৰু লগতে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি জাতিলৈ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাই গীত গাই থৈ গৈছিলে, মিচিং জাতিলৈ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাই গীত গাই থৈ গৈছে, অৰুণাচলত গাইছে, নাগালেণ্ডৰ লৈ পেলাই গাই থৈ গৈছিলে, সমন্বয় আই ঐ আই বুলি তেখেতে এটা গীত গাই থৈ গৈছে। সেইকাৰণে ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ অতিকৈ জাতিটোৰ কাৰণে সঁচাকৈ এটা উজ্জ্বল নক্ষত্ৰৰ আমি হেৰুৱাবলগীয়া হ'ল। অনাগত দিনতো আহি থকা দিনবোৰত আমি কৈছোঁ যে ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাই এই কাৰ্যলতে আলোচনা হওক, ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ সৃষ্টিৰাজিৰ ওপৰত উঠি অহা যুৱ প্ৰজন্মই অধ্যয়ন কৰক আৰু আমিও যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ হিচাপে আমিও দায়িত্ব ল'ব লাগে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang pini Bhomti arni adap 10 apor malom ihum dang 12 atruck HR 69C0579 along kakurukdun ahut thoila throk kep ra throk Burmese adet akove akreng nepdunchek pusi birta ripponlong. Birta keripdunlong ateng ke joijoi pen birta kelong atengsi Khatkhati along National Highway 39 atovar along police atum pen keton kelang asai pangchingponlo. Laso ateng pensi Manipur anatthu pen kevang atruck along pen laso akove akreng nepdunlonglo pusi pachinipon. Labangso along truck atevar abangphu Haryana asor Bijoy aphan nep ingnangponlo. Lapen police atum karju patertok padobomlang pusi OC Raju Duara pen pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Amar Jivan pu adavai la Karbi News along paklang ponbomsi la birta thanthe aphrang aphrang laso pen son son apiso, son pho son throk piso mi pu alam pensi neli theklong pen, neli mata keso do laso ateng pensi kethan pen kachechini si la pipe akeso ta do, gastric ta do, bekeng, arapi keso ta do, kuchoro ta do. Son phli akeso pen non la Amar Jibon adavai chohangdun pen nanglelo, lasi aphrang itip cholo. Lasi keso angthek abang ke non kachechini abang ke la gastric abang keme asonsi dambomlo lapen la pipe akeso abang ta aphrang ke chiklo jon along batai hini, batai thom ke klangklang ta laso kecho pen bidet atenglo. Klardak pen kachiniji aphan 7552654578 along humri iknon. Vothatlangso Municipal Board asaihem Serdihun aklam along kedamtang ningkan 2018 aningkan kimrang pon pen non an ningkan kethom plengdet aphi ta kangpu ponji asai dengthekthelang. Tangte labangso asaihem kimchot puma mate barla becheng apor ahut bi chainong kapisang athai tong pinchongdet puma mate non kedobom asaihem aphong aphong lang kethe pen kanglum pen kesung abang tong keme lapuma puta penang an cheroktok abangphu bangphi atum ningje. Lasi lason thangnat asai kave ahem kim tavar abangke Karbi Anglong Autonomous Council along tangka ke-ongthu ongtong kaphalangno loma puta ke-ongdung arat atum pen karju pedopon. Tangte laso along Karbi Anglong Autonomous Council pen tong thangnat ardi kipipon kavedet ma puta karju pedopon. Vothatlangso pen Protap Kathar, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola open stage along audition kepangcheng kadokave bang 14 atum audition kepidun. Labangso ajaimek kepatirpipon lake Karbi Artist Forum, Nilip Province pen isi ove kimi atum aphan lun kelun anat kapaphrang anat kengkam kapachejordun thekji aphansi kabor-ipon. Audition kangpu ahut Kelvin Ingti pensi jumesen jumesen alun parjupon. Bang 14 atum lun lun thekser lapen ase kejume pikpik ajok kangkrung kangsai atum seta komat lapen kopi kosonsi kenepdunji lapen kapekloji ma kesung doset pusi kangkrung kangsai atum pen ningjepon. Pini ladak Chokihola open stage along kepamanpon KAF Nilip Province ahin pen kepamanpon kelun kachepate along pini nelitum aphansi labangso kelun kachepate mate singing competition along krungsai arpu nelitum aphan nangkepekpon apot ning aronglo lapen ning chingduparlo la KAF committee atum aphan. Pini ladak Chokihola along labangso asai angdeng mate labangso singing competition along kelun kachepate abangphu bangphi atum bang 14 an kachetongpon do, nelitum ingsaipon longlo. Laso akrungsai along nelitum kangsaipon long along ke ning arongpik, ning sampik, atheke alanglitum jumesen jumesen lapuson alun, methang alam alun pusitame lapen prekjam prekjam alun alam pusitame nelitum aphan nangparjuponlo. Kangkrung kangsai atum ke akehaipi Nika Tokbipi, akehaipi Rupjilin Beypi lapen akehai Matthew Rongpi atum pensi ingkrung ingsaipon. Non amat komat matsi kaprek angdeng mate next round keledun ma amen paklangklelang. Alanglitum amen anke Deikrum athoi along Phaikuni niphai arni 7 arni audition enpondet aphisi kadokave atum amen paklangponji. Labangso avarsai Karbi Artist Forum Nilip Province pen Nilip ariso ejang atum aphan kevanpi apot ke ke-ongdung arat atum ning karong lapen ning kangsam alamthe chepachoipon. Mate solo singing competition kedoji pusi aphrang arni pen thikponlo. Bangso ateng pen ladak Chokihola along first audition aphan nelitum arni nangkele pen a-program nangpemansi labangso first audition along bang 14 an abangphu nangchepatedunlo. Lapen ke mo niphai 17, o niphai 7 arni ladak abangke penang an abangphu ke-ong pen kachepate atum doji. Ladak Chokihola ahavar sitame lun, kelun thekser thekser atum. Chokihola open stage alongsi nelitum biponlo. Labangso program kepatirpipon lake Karbi Artist Forum Nilip Province pensi patirpiponlo. Bangso program nelitum kepatirpi pon athe ke lalo, dak atum Nilip ahavar sitame lun kelun ase jumesen jumesen atum do. Lasi alangtum kachepaklangji a-platform ave. Lasi nelitum a-committee pen matha ponsi pini tarik 5 abangke first audition nelitum pangcheng ponlo, pen second audition abangke puthot Koilamati alongsi tarik 7 November 2022 Koilamati Community Hall alongsi nelitum bi ponpo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.